Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam. Sekarang saya tinggal di Kluang, Johor. Jadi selamat menyertai program saya. Dan sekarang saya sudah sampai ke bab ke-33 bahagian 2 video yang kedua. Selepas ini kita akan maju ke bab ke-34 buku ini. So, buku ini ditulis dalam 2 bahasa seperti yang diminta oleh subscriber dan pembeli-pembeli buku saya. Jadi saya diminta untuk menerbitkan buku ini dalam 2 bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Jadi inilah bukunya. Jadi buku ini bahagian penerangan saya buat dalam 2 bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Dan buku ini mempunyai 40 bab. 40 bab. Yang pertama, level 1, semua grammar. Ini pun semua grammar. Yang ini 38 bab. Level 2, 40 bab. Jadi bagi saya rasa tidak lebih daripada 50 bab, walaupun kita habiskan semua bahagian grammar. So, untuk buku yang kedua dan sudah sampai ke 40 bab, saya rasa buku ini agak lengkap sudah. Okey, sudah sampai ke 40 bab. Semuanya berlainan. Semua jenisnya berlainan. So, kita pun sudah sampai ke bab ke-33. Artinya kita ada 7 bab lagi. 7 bab lagi, maka sudah habis buku ini. Setiap soalan, setiap muka surat, setiap bab sudah saya muat naik dalam channel saya. Jadi untuk bab ini sama juga seperti adjectives. Okey, adverbs dan adjectives mempunyai satu persamaan, yaitu di samping adjectives, di samping adverbs. Adjectives menceritakan lebih tentang nama am. So adjective contohnya happy, nama am contohnya boy, jadi happy boy, a happy boy. Jadi adjectives menggambarkan nouns, yaitu orang, binatang, benda, tempat ataupun situasi. Tetapi adverbs menggambarkan verbs, kata kerja, action, gerak-geri. Okey, contohnya play. Play happily. Happily itu ialah adverb. Dan sama seperti adjectives, adverbs ini juga mempunyai satu bahagian dipanggil comparison of adverbs. Comparison maksudnya perbandingan. Dia bukan setakat berbanding dengan sendiri ataupun seperti, contohnya as well as, baik seperti. Tetapi seperti di sini maksudnya tahap yang sama. Tetapi ada comparative degree, di mana kita bandingkan di antara dua gerak-geri ataupun action, ataupun bahasa Melayu kita kata kerja. English is called verb. So kalau as well as, ia menjadi lebih baik daripada, maka better than. Kemudian terbaik, imbuhan paling. Imbuhan itu paling. Bagi English ada juga. So ia dipanggil superlative degree. Kalau super kita tahu tahap yang paling tinggi. So, ini semua adalah adverbs. Ada beberapa perkataan di sini juga seperti hard, near, adjective juga. Jadi dia mempunyai 2 peranan. Jadi jikalau kamu lihat di sini dan lihat juga di bahagian adjectives, jangan berasa keliru sebab ia memainkan 2 peranan. Ia mempunyai 2 fungsi. Ia adalah adjective dan ia juga adalah adverb. Jadi ia boleh digunakan untuk menggambarkan nama. Okey, contohnya hard, contohnya near.
ia boleh digunakan untuk menggambarkan orang, binatang, benda, tempat atau situasi. Di samping itu, ia juga boleh digunakan untuk menggambarkan action, kata kerja, verbs. Okay? So ini sahaja dan sudah habis pun bab ini. Selepas bab ini, video saya lesson 34. Lesson 34. So sekarang kita di lesson 33, maksudnya tinggal 7 bab lagi. Buku ini 40 bab. Setiap soalan, setiap muka surat, setiap bab pun sudah saya buat naik. Okay? So tengok di sini. Keempat-empat perkataan ini, well, far, much, little. Keempat-empat perkataan ini adalah mereka menggunakan berfungsi sebagai adverbs. Kita boleh lihat juga di adjectives, tetapi itu dia sama perkataan tetapi berfungsi sebagai adjective. So contohnya sini, well, far, much, little. Okay? Kalau kita katakan as well as, waktu ia menjadi comparative degree, bandingan antara dua, ia menjadi better than. Dia seperti good, better than, sama juga. Okay? So ia dipanggil irregular adverb. Irregular maksudnya perkataan itu harus tukar sama sekali, bukan tambah more than ataupun the most. Kemudian paling, the best. So bukan well, bukan as well as, weller than, the wellers, begitu tidaklah. Okay? As far as, jauh. Ada dua jawaban. Yang pertama farther than, yang kedua further than. Kemudian kalau kita tulis farther than, maka kita boleh gunakan the farthest, ataupun kalau further than, the furthest, maksudnya jauh. As much as, much itu maksudnya banyak, tidak boleh kira. So ini irregular, irregular adjective. Irregular maksudnya jawabannya tukar sama sekali ejaannya. Okay? So as much as, kalau lebih banyak di antara dua bandingan, more than. Kemudian the most. Ini semua menggambarkan action. Okay? He ate so much food, and then I ate more. I ate more food than him, or I ate more food than him also. Okay? And then Cindy eats the most. So ia bukan menggambarkan I atau Cindy. Ia menggambarkan makan, eat, action. Okay? As little as, less than, the least, sama juga lah. Little di sini menggambarkan action. Okay? Contohnya, Dora drinks as little, sedikit lah. Dora drinks as little as Ira. So maksudnya dia bukan gambarkan orang tahu. Ia bukan ceritakan tentang Dora dan Ira, tetapi ia menggambarkan minum. Oke, dia menceritakan, yang little itu menceritakan minum, bukan orang. So less than, lebih sedikit daripada, dua orang. Ini sama sedikit. Mungkin dia minum 5 ml, dia pun minum 5 ml juga, bukan L tetapi ml. 5 ml, 5 ml juga, sama. Tapi ini tidak, ini satu 5 ml, lagi satu 3 ml, jadi lebih kurang daripada. Okay, so for example, Farid drinks less than, kurang daripada, bandingan antara dua. So Farid drinks less than Amirah, and then paling sedikit dia minum. Orang yang minum paling sedikit. Contoh Zara. Zara drinks the least water among all of us. So yang least itu paling sedikit. Ia bukan menggambarkan Farah, tetapi Farah, saya sudah lupa. I'm sorry. Okay, contohnya Farah lah kan. So Farah drinks the least amount of water. So dia bukan menggambarkan orang Farah, tetapi minum, drinks. Jadi
Ini semua adalah adverbs dan bukan adjectives. Exercise 4, ayat penuh. You have to write to the manager as soon as possible. Sebab diberi as soon as. Hadapan S, belakang S, apa kita buat? Kita menulis jawapan atau masa bertutur, kita menggunakan adverb yang original, the base form. Okay? Number 2. This is the hardest question in the science test. So kita boleh lihat the. So kalau the, superlative degree, EST. Number 3, Roslan came to work later than Nisham. Jadi ada then, late menjadi later. Whose house is nearer to school? Yours or mine? Jadi bandingan antara dua, then. Jadi near becomes nearer. The red ruler is as long as the blue ruler. As long as, jadi maksudnya sama tahap, sama rata. Okay, seperti. My grandfather walks faster than my grandmother. Jadi dua orang, bandingan di antara dua gerakan berjalan. Jadi ada then, fast menjadi faster. Tidak ada perkataan dipanggil fastly, F-A-S-T-L-Y, tidak ada. Tapi saya pernah lihat orang menulis, dia menulis fastly. Saya pun terkejut, fastly. Saya, oh no, tak boleh fast tak boleh fastly. Fast, faster than the fastest. Ataupun as fast as, faster than the fastest. Sebab fast, F-A-S-T itu digunakan sebagai adverb, ya juga adjective. Sebab itulah, okay? Boleh digunakan sebagai, ya kan, a fast worker. A fast worker maksudnya pekerja yang mempunyai gerak-geri yang cepat. Maksudnya dia membuat kerja dengan cepat. Bukan membuatlah, tapi kita gambarkan dia seorang fast worker, pekerja yang cepat. Okay, so di sini walk fast. Di sini dia menggambarkan action, walk, berjalan kaki. Sebab kita menggunakan dia sebagai adverb. Oke, jadi habislah. Setakat ini sahaja. Kita pun sudah habis 4 exercises in adverbs. Seperti saya sebut, adverbs lebih senang daripada adjectives. Adjectives itu lebih mencabar. Oke, sebab itu adjectives kita boleh keluarkan banyak soalan. Sebab ada banyak perkataan dan ada banyak yang berlainan, lebih mencabarlah. Tapi adverbs itu agak senang. Kalau dibandingkan bagi saya rasa lebih senang. Oke, begitu sahaja. Jikalau ingin membeli buku saya, sila WhatsApp kepada saya. Jikalau ingin belajar pertuturan, sila ke TikTok dan Instagram saya. Dan buku saya yang ketiga, saya sudah siapkan lebih daripada separuh, more than half. Hopefully, moga-moga saya boleh habis dalam masa yang singkat, dalam masa yang terdekat. Saya harap, moga-moga. And jikalau tetapi pada tahun ini dan tahun-tahun yang seterusnya, saya ada rancangan untuk pergi ke merata-rata tempat, untuk berkongsi pengetahuan saya. Jikalau tempat kamu jikalau kamu ingin menganjurkan kelas atau kursus bahasa Inggris, sama ada untuk pelajar sekolah, untuk pekerja, orang yang bekerja di bahagian pentadbiran atau mana-mana, atau setakat orang dewasa yang ingin memperbaiki bahasa Inggris, sama ada dalam pertuturan, dalam penulisan,
dalam grammar. Saya boleh pergi ke tempat kamu untuk mengajar. Untuk itu memang untuk jangka masa pendek, mungkin 2 minggu kah, 1 minggu kah begitu, atau beberapa hari. Saya tak boleh kekal di sana lah. Tapi jikalau kamu ada cukup orang untuk membuat kelas dan ingin menjemput saya ke sana, kita boleh mengadakan kursus pendek lah, kursus intensif di sana. Mungkin boleh dibuat pada hujung minggu juga. Oke, di mana kita tidak belajar atau pelajar tidak pergi ke sekolah. Untuk pelajar sekolah senang, kita boleh buat dalam pada masa cuti sekolah lah. Saya boleh buat, saya boleh pergi ke tempat kamu. Oke, tetapi memanglah peserta-peserta mesti membayar yuran, oke, untuk menghadiri kelas lah. Setakat ini saya sudah mempunyai lebih masa di mana saya boleh pergi ke sini sana untuk memberi kursus lah, ataupun yalah kursus pendek, kursus intensif, oke, untuk pelajar sekolah, untuk orang dewasa atau orang yang bekerja, boleh juga. Saya pergi ke tempat kamu untuk mengajar, oke? Kamu boleh menghubungi saya melalui WhatsApp dan kita boleh tengok jumlah peserta, tariknya bila, oke? Dan saya akan tentukan yurannya begitu. Jadi untuk crash course, untuk kursus intensif gerak gempur, so untuk siapa-siapa sahajalah, tapi kita mesti spesifik. Contohnya kita mau belajar apa, mesti beritahu saya supaya saya boleh membuat segala persediaan untuk ke tempat kamu. Tidak kisahlah di mana-mana sahaja. Saya pun ingin mengambil pengalaman untuk English cakap travel, travel to another place, tengok-tengok begitulah. Oke, dan mengenali lebih ramai orang lah. So setakat ini sahaja, sila beri saya like, share dan subscribe, dan sehingga kita berjumpa di video yang seterusnya, lesson 34. Sekian, terima kasih.